warahmatullahi wabarakatuh Selamat petang teman-teman semuanya Nah habis kerja nongkrong depan ini Tokong kemarinnya itu kita diminta tolong oleh teman kita Untuk membuatkan surat dari ketua kampung teman-teman Jadi dia nggak bisa dan bingung dan kebanyakannya ya ini surat digunakan untuk proses pembuatan SPLP anak yang tidak ada dokumen ya teman-teman ya surat ketua kampung ini adalah sebagai pengganti jika teman-teman tidak mempunyai Surat dari klinik maupun hospital ya. Jadi ini buat teman-teman yang melahirkan atau bersalin di kongsi biasanya ya sebagai ganti dari ketiadaan surat dari hospital atau klinik. Jadi kita akan tolong untuk membuatkan surat. Tidak semuanya dari kedua kampung akan tapi kita buat sendiri. Kemudian dari kedua kampung tersebut adalah tinggal meminta copnya ya teman-teman. Ya. Jadi kita tinggal minta copnya dari kedua kampung atau sebuah organisasi yang diakui di situ ya atau perwakilan di tempat tempat tinggal teman-teman ya nah kebanyakannya teman-teman ya tidak semua teman-teman itu menggunakan atau mempunyai komputer ya teman-teman ini memang biasa diketik dengan komputer akan tapi nanti saya akan buatkan untuk teman kita semoga menjadi amal jariah buat saya kan tetapi lebih baik ilmu ini saya ajarkan buat teman-teman ya itu akan lebih baik lagi ini adalah surat ketua kampung nanti untuk selanjutnya kita buatkan juga surat akuan sumpah ya surat akuan sumpah itu juga dari HPAE asal teman-teman ikuti secara pelan-pelan seksama dan jangan diputus-putus atau di ya biar kita semuanya bisa membuat sendiri surat ketua kampung yang nantinya kita bisa minta job dari ketua kampung atau wakil kampung di situ ya perhatikan Saksikan dengan seksama serta teliti agar teman-teman bisa melakukan sendiri. Dan buat teman-teman yang mungkin yang sama sekali nggak bisa, teman-teman bisa meminta dari saudara-saudara atau teman-teman yang dekat di situ ya, yang bisa HP dan bisa internet, insya Allah ya, caranya cukup mudah kok. Mudah ditiru, asalkan teman-teman perhatikan dengan seksama cara yang nanti saya ajarkan ya. Selamat menyaksikan teman kita langsung saja ya kita akan menggunakan aplikasi Microsoft Word Office ya bagi teman-teman yang tidak mempunyai aplikasinya langsung saja buka Play Store tekan Microsoft Word seperti ini install terlebih dahulu kemudian jika sudah selesai pemasangannya langsung teman-teman buka nah ini proses penginstalannya segera dimulai ya akan memeriksa beberapa saat ya kita lewati dulu karena ini pembayaran kita lewati ya Oke kita sudah masuk di Microsoft ini ini adalah dokumen ya. jika teman-teman masih belum pernah menulis maka ini akan kosong ya untuk memulainya teman-teman harus membuat dokumen yang baru ya caranya teman-teman tekan tanda plus di atas kalau di sini dibuat dia dibuat dia teman-teman tentukan ya pilih lokasi yang berbeda atau di OneDrive ya kita pilih coba OneDrive seperti itu kalau sudah ada seperti ini teman-teman klik dokumen kosong nah kalau sudah seperti ini teman-teman tekan mengerti untuk menutupnya setelah itu teman-teman sebelum membuat surat atau menuliskan teksnya, teman, teman kita mengatur terlebih dahulu untuk font-nya ukuran font dan ukuran kertasnya kita sesuaikan dengan uh, kertas yang kita copy ya kita gunakan uh, kertas standar yaitu 4 caranya teman-teman tekan segitiga bagian kanan ini ya di bagian kalibri ini adalah uh, bagian font jenis fontnya teman-teman ketikkan ketik satu kali kemudian teman-teman cari uh, time new roman sebagai font standar ya time new roman ini sudah ada ya kita tekan dan di sebelah tulisan 11 teman-teman pilih, pilih 12 nah, nah setelah itu teman-teman ketik sekali lagi ya bagian segitiga ini kemudian teman-teman tekan beranda kita akan mencoba menggunakan ukuran kertas 4 a 4 ya teman-teman caranya tekan tata letak di sini lalu kemudian teman-teman geser pilih ukuran geser ke atas teman-teman pilih A4 ya nah ini sudah A4 caranya teman-teman tekan kita akan mulai atau membuat surat kepala kampung Nah, untuk mulai menampilkan keyboardnya, teman-teman ketik ya, tekan segitiga tadi, tekan sekali. Nah, seperti ini akan muncul keyboardnya ya. Di sini kita akan mulai dengan menuliskan namanya terlebih dahulu, yakni ibu kandungnya. Kita contohkan di sini, ya, soliha soliha Oke, ini contoh namanya ya. Untuk nama ini, sebaiknya kita gunakan huruf besar ya. Caranya, kita tekan tahan nah kita blok seperti ini ya dengan terus kemudian kita tekan B ya supaya hasilnya ini uh, seperti ini seterusnya kita tekan paragraf ya yang biru ini kita tekan setelah itu kita tuliskan alamat tempat tinggal ya jadi yani alamat rumah seperti ini ini contohnya ya. ya contohnya nomor 40 kemudian Jalan Anggrek Jalan Anggrek kemudian tekan biru sekali lagi daerahnya Kampung baru nah seperti ini misalnya kemudian kita paragraf lagi misalnya 5100 Kuala Lumpur Lumpur ya seperti ini saja cukup nah, atau kita tuliskan lagi wilayah persekutuan juga bisa wilayah wilayah persekutuan. Persekutuan seperti ini ya. Seperti itu teman-teman, kemudian kita tekan spasi dua kali eh, seperti ini. Kemudian tuliskan kepada kepada yang berkenaan berkenaan. Nah, seperti itu. Kemudian paragraf sekali lagi. Kita kan huruf besar semuanya ya. Kemudian tanda Ketik seperti ini, maklumat, maklumat kelahiran anak. Oke, okay. nah seperti ini ya. Ini kalau dikecilkan seperti ini, teman. Nah seperti itu. Oke, okay, kita paragrafnya lagi untuk paragrafnya anak. Untuk paragrafnya di kita pada paragraf lagi, terus kita tuliskan ya merujuk perkara di atas, Merujuk perkara di atas, as, kemudian koma, saya dan suami saya atau saya, saya di sini terus kemudian tuliskan nama, lihat Soliha. masukkan ya paspor tanda kurung masukkan paspor uh, paspor number misalnya teman-teman AB -teman, uh, kemudian 733 ini atau ini AB di dulu biasanya huruf besar ya jadi teman-teman uh, ketikan sesuai dengan yang ada di paspor 567890 ya 900 seperti ini dan suami saya ini ketikan dengan huruf besar AP, betul manap. Nah, jika teman-teman suaminya itu tidak mempunyai paspor dan mempunyai KTP saja, maka teman-teman ketikkan ya arguris kurung, kemudian uh, tuliskan saja Indonesia. Nah, uh, nomor. Nah, ini tulis dengan KTP ya. Jadi biasanya nih KTP itu kan banyak. Teman-teman nah, ketikkan saja nomor KTP-nya itu misalnya satu uh, ya seperti itu ini contohnya saja ya teman-teman ya kemudian garis kurung seperti ini saja kemudian teman-teman tinggal di alamat di atas nah seperti ini dan kita siapkan paragraf kita buat paragraf lagi ya untuk maluman ini, ini satu ya satu kita coba tuliskan seperti ini nah makluman saya dan suami saya telah berkahwin. Kawin pada hari Rabu. Di situ tanggalnya hari dan rabunya disebutkan ya. Misalnya tanggal 6 ya, misalnya ini ya tanggal 6 hari bulan hari bulan November November 18 ya ini misalnya ya Nah setelah itu teman-teman teruskan dengan di, di Malaysia secara sah dan menetap di alamat di atas. Nah, ini teman-teman ketikkan lagi ya ini nomor 2 ini sudah otomatis ya otomatis kemudian teman-teman ketikkan lagi dengan huruf besar pertamanya sepanjang perkawinan kami nah kemudian koma saya di nah ini saya di karunia kan seorang seorang pada 28 hari bulan Ogos ya okos misalnya ini tahun 2019 ya misalnya ya tahun 2019 yang bernama bernama Muhammad Shalihin ini sebaiknya ditulis huruf besar semua ya Muhammad Solihin nah ini contohnya ya Nah seterusnya teman-teman teruskan dengan yang dilahirkan di rumah. Nah di sini teman-teman kalau dilahirkan di rumah sewa ya teman-teman tulis rumah sewa ya. Lalu lahirnya itu di rumah kongsi ya tuliskan rumah kongsi seperti itu ya. Nah setelah itu teman-teman teruskan. Nah, uh, fungsi atau di rumah seperti itu saja yang beralamat yang beralamat di atas seperti itu ya. Setelah itu teman-teman ketik tanda anu ya. Setelah itu teman-teman buat para kavling ya. ini yang nomor tiga otomatis nomornya sudah ada sendiri. Teman-teman teruskan ya bersama-sama surat ini saya sertakan saya sertakan maklumat diri saya nah ini maklumat diri saya maksudnya yang ibunya maklumat diri saya dan suami saya jika suaminya ada ya dan suami saya nah yang berupa tadi yang berupa paspor dan KTP tadi misalnya ya nah setelah itu teman-teman ketik koma selanjutnya teman-teman teruskan untuk rujukan pihak tuan untuk membuat SPLP garis kurung surat perjalanan laksana paspor ya seperti itu kemudian tutup kurung selanjutnya teman-teman teruskan di Kbri, Kuala Lumpur seperti itu. Nah, terus kemudian teman-teman teruskan agar bisa, nah, agar boleh membawa anak ini pulang, nah, ya, pulang ke Indonesia. Ya seperti itu. Kemudian teruskan ya. Saya berharap. Nah, saya berharap dengan uh, dengan maklumat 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 yang nah seperti ini dengan maklumat maklumat yang yang diberikan yang diberikan ini dari sini pihak tuan ini dapat mengesahkan mengesahkan sahkan, sahkan kelahiran atau kelahiran anak saya, nah ini kelahiran, nah ini kelahiran anak saya, kelahiran anak saya, saya, teruskan dengan di sini ya, seperti itu ya teman, -teman. ya berbesar jasa baik tuan. dua kali ya kita nanti sesuaikan ya kemudian ini di sekian ya terus sekian nah, untuk sekian ini teman-teman ya, caranya teman-teman blok saja ini ya. teman-teman caranya blok saja akan tahan ini sekiannya nah caranya teman-teman blok saja oke untuk memperkecilnya ya teman-teman gunakan dua jari nah ini nanti akan kecil sendirinya nanti kita sesuaikan juga bisa ya Nah, ini sudah ada. Kemudian di bawah nomor satu ya ini ya. Untuk nomor satu ini teman-teman bisa uh, alinea lagi seperti ini ya. Nah, seperti itu. Kemudian untuk yang dua ini juga alinea lagi. Nah, seperti itu. Jadi ada nomor satu ya. Kita sesuaikan ya dulu ya. Kita sesuaikan dulu seperti ini. Nah, kita sesuaikan. Nah, ini bisa, kita bisa sesuaikan teman -teman ya teman-teman. Oke. Okay. Nah, selanjutnya kalau sudah selesai ya teman-teman ya. Kita untuk sekiannya ini. Nah, ini teman-teman caranya teman-teman blog saja juga bisa ya nah ini di kita blog ya kalau sudah kita blog ini kita tekan i ini underline jadi ada ada aneh sedikit ya kemudian teman-teman tekan seperti ini huruf biru ini akan ke bawah ya nah seperti itu teman-teman buat garis nah buat garis seperti ini. ini buat garis seperti ini banyak sekali ya eh, ini sedikit sedikit saja ya membuat garis, garis seperti ini terus saja ya buat pelan-pelan saja oke karena ini keyboardnya kecil ya Nah seperti itu sudah terus kita spasi saja karena untuk yang yang untuk ketua kampungnya atau organisasinya jadi kita buat sedikit agak renggang ya. Nah ini juga spasi seperti ini. Nah kalau sudah teman-teman ketik uh, para kerakap ya aliran ini di sini teman-teman ketikkan nama teman-temannya, ketikkan nama teman-teman nama ibunya ya kita huruf kita tekan dengan huruf besar saja Solihah. Nah oke okay. oke okay. nah sudah ini teman-teman kalau kita tengahkan maka di bagian depan sini kita spasi jadi ke tengah seperti ini ya teman-teman ya nah untuk ininya kita cukup nah ini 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 kita biarkan saja ya ini untuk solika di atasnya nanti kita apa itu kita buat tanda tangannya Dan sebenarnya ini kita perbesar juga bisa ya tem solikah nah ini solikah juga kita seperti ini Oke, B. B setelah solika ya di bagian ini ya teman-teman, kita hasilkan terlebih dahulu, untuk pas yang sekali nah ini sudah maksimum teman-teman, nah di bagian bawahnya ini ketikan garis uh, kurung, uh, nah kemudian isikan nama paspor ya, nama paspor kita tulis paspor uh, paspor nomor nah kemudian AB, kemudian ketik 5678900 seperti itulah ini contoh saja ya teman-teman, terus kemudian garis kurung seperti itu saja, untuk Me meletakkan di tengah teman-teman sama seperti tadi ya. Untuk kursusnya ini letakkan di depannya, kemudian tekan spasi Maka akan apa itu untuk bergeser ke tengah seperti ini saja ya, untuk menyesuaikannya. Dan di sebelah kanannya itu kita biarkan saja nanti di atasnya itu nanti minta cop ya, di bagian bawahnya itu biar ditulis nomor atau saretaknya seperti itu ya. Dan ini adalah hasilnya, teman-teman. Ya, Oke, kita hilangkan seperti ini contohnya. Ya. Nah, ini contohnya. Jadi ini adalah suratnya ya teman-teman ya. Nah kalau kita tuliskan agak ke tengah juga kita bisa klik ya, Di depan solita itu kita tekan ini Nah ini akan sendiri ke bawah ya Seperti itu Nah ini untuk menyesuaikan dari kertasnya ya Nah oke okay. Seperti ini saja sudah selesai ya teman-teman ya Nah ini adalah sudah selesai Kemudian teman-teman cek sekali lagi ya jika sudah selesai, teman-teman, ini masanya kita simpan ya. Nah, untuk menyimpannya, teman-teman ya, caranya teman-teman tekan titik tiga sebelah ini, kemudian pilih Simpan Sebagai, ya, teman-teman di situ ya, teman-teman tulis kalau untuk memberi judulnya terlebih dahulu, ya kita beri judul. Di sini contohnya kita beri judul Surat Ketua Kampung dua misalnya ya. karena tadi kita untuk doknya ini adalah format dokumennya. Terus ini untuk simpannya ini kan belum belum bisa kita klik ya karena kita harus pilih salah satu tempatnya baik di apa itu OneDrive ya, maupun di perangkat ya kita OneDrive ya OneDrive ini kan dokumen nah kita tekan itu untuk tempat simpanannya. Setelah itu tanda simpannya sudah biru ini kemudian teman-teman tekan simpan ya seperti itu. Nah ini menyimpan. Nah itu sudah simpan ya teman-teman ya Kalau kita menyimpan ini kita cek lagi untuk Nah ini sudah ada di uh, surat kedua kampung 2 caranya ya, Kalau untuk mengirimkan ya Untuk mengirimkan ke whatsapp misalnya Teman-teman kita buka terlebih dahulu Ya dari sini Nah ini sudah ada semuanya ya Kemudian teman-teman tekan ini share Tanda ini share ini Nah ini dibagikan sebagai apa ya kita bagikan sebagai ini, kita buat gunakan kontak kita izinkan saja. Kita sebutkan sebagai lampiran, ya, dan kemudian bagikan sebuah lampiran sebagai PDF juga bisa, ya. Nah, seperti itu, dari sini akan menuju WhatsApp, ya, teman-teman. Ya, menuju WhatsApp, contohnya di sini, ya, contohnya di sini, misalnya, ya, kita tekan ini, misalnya satu orang. Ya, kita coba dan ini adalah format PDF ya. Itu adalah cara untuk mengirimnya. Sekian dulu semoga tutorial cara pembuatan surat ketua kampung atau surat ketua yang kita tujukan kalau kita ada ketua kampung ya sebuah organisasi misalnya BN ya Barisan Nasional atau AMNU kalau nggak ada ketua kampung di situ ya misalnya ya semuanya. Jadi untuk tujuan itu kita kalau sudah bawa kita kalau sudah membuat surat ini kita tinggal meminta cop saja ya dari ketua kampung tersebut. Semoga ini berguna buat teman-teman semuanya agar bisa membuat surat ketua kampung sendiri dengan tujuan untuk meminta cop ya, minta cop dari ketua kampung tersebut. Teman -teman ya, cara untuk pembuatan surat dari ketua kampung ya. Nanti surat ini akan disertai dengan surat apuan sumpah sebagai sijil ya. Surat ketua kampung ini adalah sebagai pengganti jika teman-teman tidak mempunyai surat dari klinik maupun hospital ya. Sekian dulu semoga pembelajaran tadi berguna buat teman-teman semuanya. Saya akhiri dan kita berjumpa kembali di tutorial pembuatan surat akuan sumpah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.